الإيمان في، سرنا طيبر كإيمانا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد أن لا اله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar Para pemirsa Aliman TV dan juga para pendengar Radio Suara Aliman rahimani wa rahimakumullah Alhamdulillah pada sore hari ini kita masih diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala kita masih diberikan begitu banyak sekali kenikmatan, di antaranya yaitu nikmat waktu luang, sehingga kita bisa bertemu kembali pada kesempatan yang berbahagia ini untuk melanjutkan uh, perjalanan kita dalam menuntut ilmu. Sebabkan, karena sebagaimana yang kita ketahui, uh, menuntut ilmu syar'i, uh, menuntut ilmu agama itu batas akhirnya adalah ketika kita meninggal dunia. Jadi selama kita masih hidup, selama kita masih diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, maka marilah kita luangkan waktu yang kita miliki untuk duduk mendengarkan ayat-ayat Al-Qur'an, mendengarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dengan itu keimanan kita akan semakin kuat keimanan kita akan semakin kokoh dan dengan hal itu pula jalan menuju surga itu akan menjadi semakin mudah. Para pecinta aliman rahimani wa rahimakumullah. Pada pertemuan yang lalu, pada kajian edisi yang lalu kita telah menyampaikan atau kita telah mengkaji bersama bahwasanya di antara hal-hal yang bisa melemahkan kualitas keimanan kita di antara sebab-sebab yang bisa menurunkan kadar keimanan kita adalah perbuatan dosa dan maksiat. Hal itu telah dijelaskan oleh Syekh Abdul Razak Hafidhahullah Ta'ala di dalam buku beliau Asbabu Ziyadatil Iman wa Nuksonih yaitu sebab-sebab kuatnya keimanan, kokohnya keimanan dan sebab-sebab melemahnya keimanan atau berkurangnya keimanan. Bahwasanya di antara hal-hal yang bisa menyebabkan keimanan kita berkurang atau melemah adalah perbuatan dosa dan maksiat. Beliau menjelaskan sebagaimana yang dijelaskan oleh para ulama <coughs> fal imanu kama qala khairu wahidin min salaf bahwasanya iman di antara definisi iman menurut ulama-ulama salaf yaitu ulama terdahulu adalah yazidu bi ah. keimanan itu akan semakin kuat dan kokoh apabila kita melaksanakan ketaatan dan amal soleh keimanan itu akan semakin tumbuh subur di dalam hati kita, di dalam dada kita. Keimanan itu akan bersemi dengan melakukan amal soleh atau ketaatan. Wa yang kusubil maksiyah. Dan keimanan itu akan turun, akan melemah apabila kita melakukan perbuatan dosa atau perbuatan maksiat. Ya. Jadi, di antara dampak buruk perbuatan dosa, di antara dampak negatif perbuatan dosa adalah mengurangi atau menurunkan dan melemahkan kualitas keimanan kita. Padahal keimanan itu adalah modal utama kita. Jadi apabila kita terus-menerus berbuat maksiat, ya terus-menerus berbuat dosa, kita meninggalkan ibadah-ibadah yang telah diwajibkan oleh Allah kepada kita. Kita meninggalkan ibadah-ibadah yang telah diwajibkan oleh Rasulullah SAW kepada kita, maka kita jatuh pada perbuatan dosa. Atau kita mengerjakan hal-hal perkataan-perkataan atau perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah dan diharamkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi perbuatan dosa seseorang itu akan terjatuh pada perbuatan dosa seorang hamba itu akan terjatuh pada perbuatan maksiat apabila dia meninggalkan kewajiban atau dia mengerjakan sesuatu yang diharamkan. Sekali lagi kita ulangi, seseorang itu akan mendapatkan dosa, seseorang itu dikatakan berbuat maksiat, apabila dia meninggalkan hal-hal yang diwajibkan oleh Allah dan Rasulnya atau dia meninggal atau atau dia mengerjakan atau melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah dan Rasulnya maka ini dua dua hal yang dilakukan seseorang maka dia mendapatkan perbuatan dosa misalnya seseorang tahu dan dia paham bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan bagi dirinya salat lima waktu. Ya salat tepat pada waktunya. Salat lima waktu setiap hari itu wajib. Maka apabila ada seseorang yang meremehkan atau meninggalkan kewajiban salat ini padahal dia paham tentang kewajibannya, dia tahu hukumnya, maka dia jatuh pada perbuatan dosa. Begitu pula kewajiban-kewajiban yang lain apabila seseorang mampu untuk melaksanakan ibadah haji, ya mampu dari segi hartanya, dari segi badannya juga masih kuat, kemudian uh, ke dari negerinya juga aman, semuanya terpenuhi. Maka seseorang yang sudah wajib melakukan ibadah haji, kemudian dia tidak melakukannya, maka dia terjatuh pada perbuatan dosa. Kemudian uh, di antara contoh-contohnya seseorang yang melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ia ya memakan harta riba, kemudian memakan harta anak yatim dan lain sebagainya. Maka ini merupakan contoh-contoh seseorang yang jatuh pada perbuatan dosa dan maksiat. Para pecinta aliman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka apabila kita mau mempelajari, apabila kita merenung Maka perbuatan dosa itu selain bisa menurunkan kualitas keimanan kita, maka perbuatan dosa juga akan menghalangi kita dari mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Perbuatan dosa itu di antara dampak buruknya akan menghalangi kita dari mendapatkan ilmu yang bermanfaat sebagaimana dijelaskan di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman wa taqwalah wa yu'allimukumullah dan bertakwalah kalian kepada Allah maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengajarkan kalian ilmu maka apabila kita bermaksiat kita berbuat dosa maka itu berakibat kita di dihalangi untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Kemudian perbuatan dosa juga mengurangi keberkahan umur kita, Perbuatan dosa juga menjadikan kita urusan kita itu sulit. Ya apabila kita mendapatkan urusan urusan kita itu sulit, maka bisa jadi itu, itu adalah karena perbuatan dosa yang kita kita lakukan. Belum lagi dampak-dampak yang lain, ya, dampak-dampak yang lain, dampak buruk atau negatif dari perbuatan dosa sangatlah banyak, sebagaimana yang dijelaskan oleh para ahli ilmu di dalam kitab-kitab mereka. Maka pertanyaannya, bagaimana caranya atau hal-hal apa saja kak yang bisa kita lakukan agar kita terhindar dari perbuatan dosa? Hal-hal apa saja kak yang bisa kita kerjakan sehingga kita bisa terjauh atau terhindar dari perbuatan dosa dan perbuatan maksiat. Mungkin saja ada di antara kita ya ada di antara kita yang sudah tahu bahwasanya yang kita lakukan itu dosa. Yang kita lakukan itu merupakan perbuatan maksiat. Kemudian kita ingin bertaubat. Tapi mungkin karena dorongan hawa nafsu, kemudian mungkin karena godaan syaitan yang begitu kuat, Kemudian juga karena teman-teman yang buruk atau lingkungan yang buruk maka sehingga seseorang itu susah untuk bertaubat. Ya, susah untuk bertaubat dan dia terus-menerus melakukan perbuatan dosa. Mungkin ada orang-orang yang demikian. Jadi dia sudah paham dan dia sudah tahu yang dia lakukan itu adalah perbuatan dosa. Perbuatan yang diharamkan atau dia meninggalkan kewajiban. Kemudian dia dinasihati. Ya, dia dinasihati kemudian dia enggak enggak mempan. Bahkan dia terus-menerus melakukan perbuatan tersebut. Terus-menerus meninggalkan kewajiban. Maka ini merupakan orang-orang yang sangat di uh, jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kecuali kalau dia bertobat. Maka ini Perlu kita mempelajari kiat-kiat menjaga diri dari perbuatan dosa dan maksiat. Kiat-kiat uh, apa saja yang bisa kita lakukan untuk menjaga diri kita dari perbuatan perbuatan maksiat. Pembahasan ini uh, masih kita ambil juga dari buku yang ditulis oleh Syekh Abdul Razak. Ya, buku yang ditulis oleh Syekh Abdul Razak yang berjudul bawa isul khulus bawa isul khalas minat dunub hal-hal yang bisa mengantarkan kita untuk terhindar dari perbuatan dosa hal-hal yang bisa mengantarkan kita untuk terlepas diri dari perbuatan dosa yang dimana pembahasan ini diambil oleh Syekh Abdul Razak dari buku Al-Imam Ibnul Al Qayyim yang berjudul Uddatus Sabirin. Jadi Al-Imam Ibn Al-Qayyim itu memiliki sebuah kitab yang berjudul Uddatus Sabirin. Maka di dalam kitab Uddatus Sabirin itu beliau menyebutkan sebab-sebab untuk terhindar, terhindar dari perbuatan dosa. Ya, sebab-sebab untuk terhindar dari perbuatan dosa. Kemudian buku tersebut, salah satu pembahasan dari buku Uddatus Sabirin, itu di Uh, dijelaskan secara uh, lebih terperinci oleh Syekh Abdul Razak kemudian beliau menjelaskan yang berjudul bahwa isul khala siminat hub hal-hal yang akan membantu kita untuk terlepas dari perbuatan dosa dan dan maksiat langsung saja kita uh, menjelaskan apa yang disampaikan oleh beliau di dalam buku ini para pecinta liman pemirsa Aliman TV dan juga pendengar radio Suara Aliman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal yang pertama, al awal lil khalas min dunub, Ya, sebab yang pertama yang bisa menjaga atau menghindarkan diri kita dari perbuatan dosa dan maksiat. Ijlalullahi wa i'damuhu Ijlalullahi wa i'damuhu yaitu kita menanamkan di dalam diri kita menanamkan di dalam hati kita keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala bahwasanya Allah yang menciptakan kita Allah yang memberikan rezeki kepada kita Allah Subhanahu wa taala zat yang berhak untuk diibadahi itu kita hadirkan di dalam hati kita. Wadhalika an yashhadal mar'u fi qalbihi jalalallahi wa Adamatahu, Yaitu seseorang menghadirkan di dalam benaknya menghadirkan di dalam hatinya keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kemahabesaran Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Nuh di dalam surat Nuh ayat ke-13 dan 14 <coughs> Allah berfirman malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara malakum La tarjuuna lillahi wa qara Mengapa kamu tidak takut akan kebesaran Allah? Malakum la tarjuuna lillahi wa qara. Mengapa kamu tidak takut akan kebesaran Allah? Wa qad khalaqakum atwara. Wa qad khalaqakum atwara dan sungguh dia telah menciptakan kamu dalam Beberapa tingkatan kejadian dan sungguh Dia telah menciptakan kamu dalam beberapa tingkatan keja kejadian. Ya, di dalam surah uh, di dalam dua ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan mengapa mengapa kamu tidak takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Takut padahal Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan kita dalam beberapa tingkatan kejadian, tingkatan kejadian. Ya mulai yang mulai awal-awal awalnya kita itu dari air mani yang hina yang remeh kemudian menjadi segumpal daging atau kemudian segumpal darah, kemudian segumpal daging, kemudian terus berkembang-berkembang-berkembang dan akhirnya kita menjadi manusia yang utuh yang dikeluarkan oleh yang kita keluar dari perut ibu-ibu kita. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita dalam beberapa tingkatan. Dalam beberapa proses kejadian, ketika kita uh, melihat, ya berfikir dan merenung, tahapan-tahapan atau proses-proses terjadinya diri kita semenjak kita berasal dari air mani yang hina, kemudian kita menjadi manusia yang sempurna. Kita diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala penglihatan, kita diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pendengaran, kita diberikan akal hati dan lain sebagainya maka hal itu hal itu juga, hal itu akan bisa menghadirkan kita untuk senantiasa mengagungkan Allah Subhanahu wa taala Kemudian beliau membawakan perkataan Al-Imam Al-Qurtubi. Wa qala Al-Qurtubi rahimahullah fi tafsir qawlihi atwara. Berkata Al-Imam Al-Qurtubi, Ketika menjelaskan firman Allah waqad khalaqakum atwara dan sungguh dia yaitu Allah telah menciptakan kalian dalam beberapa proses kejadian. Maka beliau menjelaskan aitawrun ba'da taurin ila tamamil khalqi, proses demi proses sampai manusia itu menjadi makhluk yang sempurna. Ya, sampai manusia itu menjadi makhluk yang sempurna. Faman fa'ala hadha wa qadir 'alaihi fa huwa ahaqqu an tu'adhdih. Barang siapa yang melakukan hal ini, yaitu yang menciptakan kita. Wa qadir 'alaihi dan yang mampu menciptakan kita dengan beberapa kejadian dan proses ahaqqu an tu'adhdih, maka itulah yang berhak untuk diagungkan. Itulah berhak untuk di diagungkan dan di, disembah. Ini adalah yang pertama, yaitu kita menghadirkan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, kemahabesaran Allah Subhanahu Wa Taala, Allah yang menciptakan kita, dulunya kita tidak ada di dunia ini, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita di atas muka bumi ini, dan kita memiliki tujuan. Ketika kita ketika Allah menciptakan kita, maka tujuannya adalah agar kita beribadah dan memurnikan ibadah yang kita lakukan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yaitu sebab yang pertama, kiat yang pertama agar kita bisa meninggalkan perbuatan dosa dan maksiat adalah yaitu menghadirkan keagungan Allah Subhanahu wa taala di dalam hati kita di dalam fikiran kita sehari-hari. Para pecinta aliman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Asani kiat yang kedua. Kiat agar kita terhindar dari perbuatan dosa dan maksiat kiat agar kita senantiasa menjalankan kewajiban-kewajiban yang telah Allah perintahkan kepada kita. Senantiasa menjalankan, melaksanakan kewajiban-kewajiban yang telah Rasulullah SAW perintahkan kepada kepada kita. Yang kedua adalah mahabbatullah. Mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala. Menghadirkan rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala menanamkan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala menguatkan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala ini kiat yang kedua kama qala ta'ala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman Wal ladzina amanu ashaddu khubban lillah. Wal ladzina amanu adafun orang-orang yang beriman ashaddu khubban lillah. Maka mereka mereka sangat cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang beriman yang kuat keimanannya maka mereka adalah orang-orang yang sangat-sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala dan sangat-sangat mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Fa idza ashghala al-'abdu qalbahu bi hubbillah sarafahu hadzal insyiqal 'anil wuqu'i fi ma yubghiduhu azza wa jalla. Apabila hati seseorang, hati seorang hamba itu diisi dengan kecintaan kepada Allah maka kecintaan itu akan memalingkan dirinya diri seorang hamba tadi dari melakukan perbuatan perbuatan maksiat. Kalau hati seseorang, kalau hati seorang hamba itu terisi dengan kecintaan kepada Allah, maka dia akan berusaha meninggalkan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia akan meninggalkan hal-hal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dia cinta kepada kepada Allah. Karena al-ma'asi wa ad-dunub tufawwitu 'ala al-'abdi haddahu wa nasibahu min mahabbatillah azza wa jalla bihasabi ma waqa'a fihi min ad-dunub wal khataaya. Beliau menjelaskan karena seseorang yang melakukan perbuatan maksiat dan dosa itu akan mengurangi kecintaan dia kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya seseorang yang terus-menerus melakukan perbuatan dosa, terus-menerus melakukan perbuatan maksiat, terus-menerus meninggalkan kewajiban-kewajiban yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya, maka hal itu akan mengurangi kecintaan dia kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin besar dosa yang dilakukan, ya, semakin besar kewajiban-kewajiban yang ditinggalkan, maka semakin besar itu pula rasa cinta dia akan berkurang. Kecintaan dia kepada Allah akan ber berkurang. Wal an al mahabbata as-sadiqata lillahi azza wa jalla mustalzimatun limtisali awamirihi wajtina bima yuskhituhu. Karena kecintaan yang jujur apabila seorang hamba itu jujur ya dia jujur dalam kecintaannya kepada Allah maka kecintaan yang jujur itu melazimkan ya melazimkan dia untuk melaksanakan apa-apa yang telah diperintahkan oleh Allah kepadanya kalau seseorang itu di dalam hatinya ada kecintaan yang jujur ya bukan hanya sekedar pengakuan tapi dia benar-benar cinta kepada Allah karena dia mengenal Allah Subhanahu wa taala dari nama-nama Allah yang indah. Dia mengenal Allah Subhanahu wa taala dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Maka kecintaan itu kecintaan yang jujur. Maka kecintaan yang jujur itu akan mendorong seseorang untuk melaksanakan segala yang telah diperintahkan oleh oleh Allah Azza wa Jalla. Wa atsinabi ma yuskhituhu. Dan kecintaan yang jujur itu pula akan mendorong seseorang akan memotivasi seseorang untuk meninggalkan segala sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kecintaan yang yang jujur. Kama qala ta'ala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Ali Imran Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yukhfibkum wa yaghfir lakum dunubakum. Kul in kuntum tuhibbuna Katakanlah. Katakan. Apabila kalian benar-benar mencintai Allah, fattabi'uni. Maka ikutilah aku. Yaitu ikutilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kul in kuntum tuhibbunallah katakan apabila kalian benar-benar jujur dalam mencintai Allah fattabiuni maka ikutilah Rasulullah ikutilah jalan Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam yuhibbukumullah maka Allah akan mencintai kalian wa yaghfir lakum dunubakum dan Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan dosa-dosa kalian ini adalah ayat yang dinamakan oleh para ulama dengan ayat ujian. Ya, ayat yang dinamakan atau disebut oleh para ulama dengan ayat ujian. Ayat ini menguji apabila seseorang itu mengaku bahwasanya dia cinta kepada Allah, maka perlu ada buktinya. Apa buktinya? Kalau kita bertanya kepada seorang muslim, kita bertanya kepada seseorang yang KTP-nya itu Islam. Kita tanyakan kepada dia, apakah Anda mencintai Allah? Maka jawabannya pasti iya. Pas jawabannya iya, saya mencintai Allah Subhanahu wa taala. Itu itu pengakuan dia. Maka yang namanya pengakuan itu perlu bukti. perlu ada bukti. Maka buktinya apa kalau kita benar-benar cinta kepada Allah? Semakin kita cinta kepada Allah, maka kita akan semakin komitmen dengan petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita akan semakin berpegang teguh dengan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita berpegang teguh dengan sunnah-sunnah petunjuk-petunjuk dan ajaran-ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fattabiuna karena di dalam ayat tadi disebutkan fattabiuni maka itu ikutilah aku ikutilah Rasulullah maka apabila kita cinta kepada Allah semakin jujur kecintaan kita semakin kuat kecintaan kita kepada Allah maka kita akan semakin berpegang teguh dengan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita tidak akan melakukan perbuatan-perbuatan atau kita akan menjauhi ibadah-ibadah yang tidak pernah dicontohkan oleh beliau. Tidak pernah dicontohkan oleh beliau atau para para sahabatnya, para sahabat beliau. Maka di dalam ayat tadi, yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintai kalian. Dan ini yang lebih penting. Ya. Bagaimana agar kita mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala? Kita semuanya mengaku bahwasanya kita cinta Allah Subhanahu wa taala. Tapi pertanyaannya ya pertanyaannya apakah Allah Subhanahu wa taala mencintai kita? Apakah Allah Subhanahu wa taala mencintai mencintai kita? Maka untuk menjawab pertanyaan ini kita berusaha ya setiap hari setiap saat kita berusaha menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita berusaha untuk istiqomah di atas petunjuk beliau. Dan mudah-mudahan dengan keistiqomahan kita, dengan komitmen kita untuk senantiasa berpegang teguh dengan sunnah Nabi, hal itu bisa mengantarkan kita untuk mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu SWT. Mudah-mudahan dengan berpegang teguh, ya, dengan istiqomah di atas petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan petunjuk para sahabat-sahabat beliau mudah-mudahan dengan hal itu kita mendapatkan ampunan dari Allah atas dosa-dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan karena di dalam ayat tadi Allah pun menjelaskan yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian mengampuni dosa-dosa kalian Ya, berpegang teguh dengan sunnah Nabi itu sangatlah penting, terutama uh, di waktu-waktu seperti ini, di zaman-zaman seperti ini. Ya, banyak sekali fitnah-fitnah, banyak sekali orang-orang yang jauh dari sunnah Nabi SAW Alaihi Wasallam. Bahkan orang-orang yang menjalankan sunnah Nabi itu sangatlah asing di tempatnya, sangatlah asing, karena baca al-Islamu ghariban. Islam itu datang dalam keadaan asing. Wa sayaudu horiban dan Islam itu akan kembali asing. Maka tetap kita berusaha sekuat tenaga, berusaha semaksimal mungkin untuk memegang teguh sunnah Nabi SAW Alaihi Wasallam. Maka kembali kepada pembahasan kita tadi, yaitu kiat yang kedua agar kita bisa senantiasa meninggalkan perbuatan dosa dan maksiat atau senantiasa kita melaksanakan kewajiban-kewajiban yang Allah perintahkan kepada kita yaitu kita menanamkan rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Walidzalika qila disebutkan oleh seorang penyair Ta'sil ta ilaha wa anta tudhiru hubbahu. Hadamukhalun fil qiyas badi'u Ta'sil ta ilaha engkau melakukan maksiat kepada Allah. Engkau bermaksiat kepada Allah sedangkan engkau mengaku cinta kepadanya. Hada muhalun dan ini sesuatu yang bertentangan. Ini sesuatu yang mustahil fil qiyasi badiu yang tidak diterima oleh akal yang sehat. Laukana hubbuka sadiqan la ta'tahu. Seandainya Uh, law kana hubbuka so, law kana hubbuka sadikan la at'atahu inal muhibba liman yuhibbu muti'u seandainya kecintaan anda kepada Allah itu kecintaan yang jujur la ta tahu. maka anda akan taat kepadanya inal muhibba liman yuhibbu muti'u sesungguhnya orang yang cinta kepada orang yang dicintai itu dia taat ya yeah. Sesungguhnya orang yang cinta kepada Allah itu taat kepada kepadanya, taat kepada perintah-perintahnya dan berusaha untuk menjauhi segala larangan-larangannya. Itu kiat yang kedua. Para pecinta aliman, rahimani wa rahimakumullah, kiat yang kedua agar kita bisa uh, meninggalkan perbuatan dosa dan maksiat dengan segala bentuknya yaitu menanamkan rasa cinta kepada Allah dan menguatkan kita kuatkan kecintaan kita kepada uh, pencipta kita yaitu Allah Subhanahu wa taala. Al-amru salis. Hal yang ketiga. Kiat yang ketiga yang mudah-mudahan dengan kiat yang ketiga ini juga uh, bisa membantu kita untuk menjauhi perbuatan dosa dan perbuatan maksiat. Mudah-mudahan dengan kiat ini juga kiat yang ketiga ini bisa mendorong kita memotivasi kita untuk senantiasa menjalankan kewajiban-kewajiban yang telah Allah perintahkan kepada kita, yang telah Allah bebankan kepada kita bersama. Al-amru salis min hadhil bawa'its ni'amullahi azza wajalla wa ihsanu yaitu kita mengingat-ingat nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Kita mengingat-ingat nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah Allah berikan kepada kita. Wa ihsanuhu. Dan kita ingat-ingat kebaikan-kebaikan yang telah Allah berikan kepada kita. Ya. Kalau misalnya ada seseorang Ya ada seorang yang memberikan uang kepada kita misalnya. Memberikan uang misalkan 100 juta kepada kita. Ada seseorang datang ke rumah kita kemudian memberikan uang 100 juta. Atau mentransfer ke rekening kita uang 100 juta. Maka kita akan senantiasa mengingat kebaikan orang tersebut. Dan kita akan berusaha bagaimana caranya agar bisa membalas kebaikan orang tersebut. Atau minimal kita senantiasa akan mendoakan kebaikan untuk orang tersebut karena dia telah berbuat baik kepada kepada kita. Ini kepada makhluk. Ya, bagaimana dengan kepada Al-Khaliq, Zat yang menciptakan kita yang setiap hari setiap detik itu memberikan kenikmatan kepada kita. Memberikan kenikmatan kepada kepada kita. Fayastash irul abdu ni amawahi azza Wajalla al kasira ta'alayhi. Maka seorang hamba itu hendaknya mengingat-ingat nikmat-nikmat apa saja yang telah Allah berikan kepadanya. Kama kala ta'ala sebagaimana Allah berfirman, Wa in ta'uddu ni'matallahi latuh suha. Seandainya kalian berusaha menghitung-hitung nikmat Allah, maka kalian tidak akan mampu menghitungnya. Di dalam ayat yang lain Allah menjelaskan wama bikum min ni'matin faminallah dan apa-apa yang kalian miliki apa-apa yang kalian dapatkan dari kenikmatan faminallah maka itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Ya kita ingat-ingat. Kita datang ke dunia ini, kita keluar dari perut ibu kita kita enggak bisa apa-apa. Kita enggak bisa ngomong, kita enggak bisa baca, kita enggak bisa nulis, kita enggak bisa melakukan apa-apa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala dengan kenikmatan yang dengan kemahabesarannya, dengan rahmat dan kasih sayangnya, kemudian kita diberikan kemampuan, kita diberikan ilmu, kita diajari ilmu dan seterusnya sampai kita saat ini. Fayah daru an yuko bilah dal isa nabil isaah. Maka hendaknya hati-hati seseorang itu membalas kebaikan-kebaikan Allah, membalas kenikmatan-kenikmatan yang diberikan oleh Allah dengan keburukan. Fawwahu azza wa jalla yusbihu alaihi niam wahwa yuko biluhabil isaati wal maksiyah. Bagaimana bisa Allah seorang hamba itu membalas kenikmatan-kenikmatan yang Allah berikan kepadanya dengan perbuatan maksiat dengan perbuatan dosa. Allah memberikan kepada kita nikmat kesehatan. Ya di sana banyak sekali saudara-saudara kita yang terbaring di atas kasurnya yang dirawat di rumah sakit. yang mereka yang di mana saudara-saudara kita itu berdoa kepada Allah supaya diberikan kesehatan. Maka ketika kita mengingat bahwasanya nikmat sehat itu adalah nikmat yang diberikan oleh Allah, pantaskah kita menggunakan kesehatan itu dengan perbuatan maksiat? Ya, pantaskah nikmat sehat yang kita miliki itu kita gunakan untuk melakukan perbuatan dosa dan maksiat? Pantaskah perbu apa pantaskah nikmat sehat yang kita dapatkan kemudian kita meninggalkan kewajiban-kewajiban yang Allah bebankan kepada kita? Maka tentunya tidak pantas. Tentunya tidak, tidak pantas. Maka orang-orang yang tidak tahu adab saja, orang-orang yang tidak tahu adab yang membalas kebaikan itu dengan keburukan. Yang membalas kebaikan dengan keburukan. Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya dan Allah Subhanahu wa taala tidak membutuhkan ibadah dari hamba-hambanya. Justru kitalah yang butuh ibadah kita kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita menggunakan nikmat-nikmat yang Allah berikan untuk mendekatkan diri kepadanya, maka kitalah yang mendapatkan manfaatnya. Allah Subhanahu wa taala sedikit pun tidak mendapatkan manfaat dari ibadah yang kita kita lakukan ataupun kita ker kerjakan. Ya kita ingat nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dahulu kita tidak tahu apa-apa. Kemudian kita belajar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kita kenal sunnah-sunnah beliau. Lihatlah orang-orang di sekitar kita. Lihatlah orang-orang yang ada di sekitar kita, di sekeliling kita. Tidak sedikit di antara mereka yang masih melakukan ibadah-ibadah yang tidak pernah dicontohkan oleh Nabi dan para sahabat mereka mengeluarkan uang-uang mereka mereka mengeluarkan harta-harta mereka untuk ibadah-ibadah yang tidak ada dasarnya di dalam Islam. Kemudian apabila Anda ingin merasakan begitu nikmatnya kehidupan, kehidupan yang saat ini kita alami, kita masih hidup. Itu merupakan nikmat. Ya, kita ingat, kita ingat-ingat kembali tetangga-tetangga kita, kerabat kita, saudara kita yang mereka pergi mendahului kita. Ya, mereka pergi kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka nikmat hidup ini jangan disia-siakan dengan perbuatan maksiat. Kita isi sisa-sisa umur kita yang kita tidak tahu berapa lama lagi kita akan hidup. Karena setiap hari yang kita lalui itu semakin mendekatkan diri kita kepada akhirat. Setiap hari yang kita lalui semakin mendekatkan diri kita kepada ajal, bukan malah menjauhkan diri kita dari ajal. Ya. Oleh karena itu, marilah kita isi, kita gunakan setiap kenikmatan yang Allah berikan kepada kita, kita gunakan nikmat tersebut untuk hal-hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan menggunakan nikmat tersebut untuk hal-hal yang dimurkai Allah subhanahu wa taala. Itu yang ke ketiga dan yang terakhir mungkin. Sebetulnya banyak sekali para pemirsa Aliman TV, para pecinta Aliman uh, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam buku ini beliau hampir menyebutkan 3 ada 20. Ada sekitar 20 kiat bagaimana caranya agar kita bisa uh, meninggalkan perbuatan maksiat Mungkin uh, uh, yang keempat di antara hal-hal yang akan bisa membantu kita untuk meninggalkan perbuatan maksiat adalah al khawfu min mubaghat ma al khawfu min mubagha mun min, mubahot, min mubahot ajal yaitu kita takut datangnya ajal yang di mana ajal ini misterius ya kita takut atau kita khawatir di saat kita melakukan perbuatan maksiat di saat kita melakukan perbuatan dosa maka malaikat maut datang kepada kita dan mengambil nyawa kita sedangkan kita dalam keadaan melakukan perbuatan maksiat. Nauzubillah. Kita uh, tidak sedikit kita uh, mungkin di antara kita ada yang pernah mendengar atau membaca kisah-kisah orang-orang yang meninggal dunia dalam keadaan bermaksiat. Meninggal dunia dalam keadaan minum-minuman keras misalnya. Meninggal dunia dalam keadaan berzina nauzubillah kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kematian suul khatimah. Ya kita khawatir di saat kita meninggalkan kewajiban-kewajiban yang Allah wajib uh, bebankan kepada kita, di saat kita meninggalkan salat, kita takut ketika kita meninggalkan salat kemudian Allah memerintahkan malaikat maut untuk mengambil nyawa kita maka kita meninggal dalam keadaan meninggalkan salat naudzubillah. Atau kita takut ketika Allah Subhanahu wa taala menyuruh malaikat maut memerintahkan malaikat maut datang kepada kita kemudian menyambut nyawa kita dalam kita dalam keadaan durhaka kepada kedua orang tua atau kita dalam keadaan melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala maka kita takut ya dengan rasa takut seperti ini ya mudah-mudahan bisa uh, mendorong kita untuk meninggalkan perbuatan dosa dan dan maksiat Allah Subhanahu wa taala berfirman, beliau menyebutkan firman Allah, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Fa idza jaa ajaluhum, apabila datang ajal kepada mereka, la yastakhiruna sa'ah, maka tidak akan ditunda, tidak akan dimundurkan, wa la yastaqdimun dan tidak akan di, dimajukan. Yang namanya ajal itu pasti tepat tidak akan mundur ataupun tidak akan maju walaupun hanya satu detik datangnya pas sebagaimana di dalam ayat ayat ini fal insanu la yadri mata tafja'uhul maniyyatu. maka seorang manusia itu tidak tahu kapan ajalnya itu tiba wa rubbama dhanna wa huwa fi halil quwwati wasyabab annahu ya'ishu sinina tawilatan fala yash'uru illa wal mautu dahi dahi dahamahu faj'atan Bisa jadi seseorang itu merasa dirinya itu kuat. Seseorang itu merasa dirinya itu sehat. Seseorang merasa dirinya itu masih muda. Dan dia menganggap bahwasanya usianya itu masih panjang. Umurnya itu masih panjang. Dan dia tidak merasa bahwasanya ma maut kematian itu senantiasa mengintainya. Ya, mengintainya. Dan ada ada sebuah uh, penjelasan yang dinamakan dengan mautul fajiah yaitu mati tiba-tiba tidak sedikit kita mendengarkan kisah-kisah orang yang yang badannya itu mungkin sehat, rajin olahraga dan lain sebagainya tapi dia dia kemudian tiba-tiba dia meninggal dunia. Dan itu ada uh, mungkin pernah kita mendengarkan kisah-kisah ter, tersebut. Wa kana jalil Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma yaqul oleh karena itu, ada seorang sahabat yang mulia, yaitu Abdua bin Umar. Semoga Allah meridhoi mereka berdua. Abdullah bin Umar ini berkata, Ida am sayta falatanta diris sobah. Apabila anda, apabila kita berada di waktu sore, maka janganlah menunggu waktu pagi. Kalau ingin bertaubat, kita sekarang di waktu sore. Kalau ingin bertaubat, segera bertaubat. Jangan nunggu besok pagi segera. Ya, apabila saat ini kita masih melakukan perbuatan maksiat, maka segera bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak Member istighfar, memperbanyak amal soleh dan lain sebagainya. Jangan menunggu jang jangan menunggu sampai datangnya waktu pagi. Ya, jangan ditunda-tunda karena kita tidak tahu besok pagi apakah kita masih hidup atau tidak. Wa idza asbahta fala tantadiril masa. Dan apabila Anda Apabila kita berada di waktu pagi, janganlah anda menunggu datangnya waktu sore. Apa yang bisa kita lakukan di waktu pagi hari, amal-amal ibadah yang bisa kita lakukan di pagi hari, kita lakukan. Jangan ditunda-tunda sampai waktu sore. Apabila kita ingin bersedekah, segera lakukan. Jangan ditunda-tunda. Karena apabila ditunda-tunda, nanti malah kita enggak enggak jadi sedekah biasanya. Apabila kita mau bertobat, segera bertobat, jangan ditunda-tunda. Nanti malah kita tidak tahu apa yang akan terjadi e, besok hari. Ini adalah nasihat yang disampaikan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kepada kita semuanya, yaitu kita berhati-hati dari ajal yang datangnya tiba-tiba. Sehingga apabila kita tahu bahwasanya yang namanya ajal itu datangnya tiba-tiba atau ajal itu misterius, maka kita akan berusaha semaksimal mungkin untuk meninggalkan perbuatan maksiat dan dosa dan kita akan berusaha semaksimal mungkin untuk menjalankan kewajiban-kewajiban yang telah Allah perintahkan kepada kepada kita. Mudah-mudahan ya dengan empat kiat tadi uh, yang kita sebutkan secara ringkas dari sebuah buku yang ditulis oleh Syekh Abdul Razak, Isul Khalas min adh uh, kiat-kiat untuk terlepas dari perbuatan dosa. Mudah-mudahan dengan empat kiat tadi bisa bermanfaat bagi kita semuanya, bisa kita renungi dan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari sehingga kita uh, bisa terhindar atau terjauhi dari perbuatan maksiat. Wallahu a'lam bisawab. Al Iman TV. Sarana penyubur keimanan.